Thangnai Sangrong salo Girls Bujong rwngnokni rwngsrwngwi tongnairok achomsa bohok sajagwi GB sak hamnogo kwlaibaimani. Jerok sak derakha eba bohok sajabaikha borok joto MBBWS eba Maharaja Bir Bikram Welfare Society hostel o tongwino Bujong bwrwi rwngnogo poriwi tonglaimani, phiyaba achomsa sak derawi tabuk GB sak hamnogo kwlaijak. Obo hai koktwmani TWF ni kaisa bodol thangwi soika GB sak hamnogo aro thangwi sak derajaknairok bai tei nokni borokrok bai kok sawika. Aro manjakha TWF ni President Moniha Debbarma, Gita Debbarma khobwi TWF ni kubuni adongjwkrok. Khwlainaidi koktwma thani bwskango tamo saka. Belai kheno sak hamani kok. Miya o kaisa boys, girls Bujongni student rok. 10 jona kaisa bohok sawi, chwngbo haino social media o nugo, bohok sajak lai oro ambulance rok naharwi GB o tubuo. Ulo khe twrwk twrwk khobor mankha, student rok Maharaja Bir Bikram Welfare Society o tongnai, o hostel o tongnai student rok. Hingke chwng khobor manwi chwng tini phailaikha. Tai sudu aroni simi boya. School hwnkhe Girls Bujong o porio, hostel hwnkhe Tulsipati hostel o tongo, aroni bo haino khorokba tongo student, borok puila khorokba hin khnakha, tabuk khoroksano chwng malaikha, hwnkhe bo bo haino bohok sajagwino phaio. Hwnkhe obo hoitoba hostel o tongnai cherai rok prai somoi no, somoi mote chwng nogo tongnai hai to phung ai kheno chini kami o tongnai cherai rok phung ai kheno mai chao, mai okong chakhe gas rok wngya. Hostel o to timely mai hinwi bo chario, breakfast hinwi bo chario, hwnkhe o mai rok phungo ma chaya ni bagwi gas rok wngkha na chwng uansugo. Hwnkhe gas rok wngmani bagwi tasara chwng nogo chamung hai to hostel o kunu dino wngya palni ba. Hwnkhe chathini gothokya wngwi phano gas rok wngwi mano. Obo wngwi phano kaisa bohok rok salaikha hinwi uansugo. Karon aro 90 jona hoite 100 jona student tongo. Ekui mamui, ekui maitwk muitwk ni mamui chaui. Baksa student khe bohok sao, baksa khe kaham no tongo. Aboni, abono to chwng kunu dino chaya hinwi mano. Jodi chaya no songmani, sukmani kiba aro kunu chaya khlaikha, hwnkhe to all student, all wngkoni hostel ni student se wngkhamo. Phiyaba chwng uansugo, bongni bo jora hamya, bongni bohogo gas, tabuk to gas ni manwi mang se chwng ma chai tongo. Mairum hoite aro ma khai, twi hoite aro ma khai, mui kwtwng. Everything tabuk gas ni manwi. Chwng abono chaibo tong maya. Aboni bagwi hoito chini borokni sorir baksa weak tongo, baksa strong tongo. Jara weak wngnai bono dotino gas bono akromon khaio. Obo hai hinwi uansugo. Hwnkhe aboni bagwi borok oro somoi mote no, jora mote no doctor o tubukha, doctor treatment choli tongo, kaham no wngnai. Aboni bagwi kunu uanajaknai kwrwi. Tai obo hai rokno chwng aswk kwbang kok salaiyaui, kwbang allegation tikhlai laiyaui, kwbang jagao hoito aro khoroksa bohok samani gunui kapkha, kiba kiriui tai cherai rok ba, tai rok bo saya phano sajak twi wngwi thango. Hwnkhe obo hai rok wngwi mano, bwkha rok kwlwiwi, bwkha rok lama kuphungma hai wngwi mano. Ahai se aphuru je chwng social media o nukmani. Ahai se ambulance tubui da da laikha, sanai no bo dakha, saya no bo dakha, ambulance o kaskati hwnkha hwnkhe borok bo kirima bai. Karon ang se doctor nukha, injection nukha, hospital nukha, ang se kiri tongrao. O cherai cherai rok bo kiri sinai no ambulance nukha, aro hapsa hapdi hino hwnkhe ba. Hwnkhe aboni bagwi hoito baksa kisa misa bohok rok sai phano mankha. Abo kunu wngya hamwi thangnai. Aboni bagwi chini message obono tongnai chwng TWF rok, chwng buma hisabe chwng obo khnaui tongmaliya, chwng naina ma phaikha, chwng naiwi chwng nugo nukha. Obo kisa misa wngwno chwng nogo tonibo chini bwsarok kaisa bohok saui chini school ni nahar ma phai. Kaisa chini bwsarok bohok sao kiba bohok derai phiu hinwi chwng school ni nahar ma phaiya da. Chini Don Bosco rokni Holy Cross rokni gila chwng school ni nahar ma phai. Hwnkhe oborokno chwng aswk kotor khe uansukjaknai ya, samani jora wngkha ba saka, aboni bagwi chwng doctor treatment choli tongo, borok tabuk hamnai, aswkno hamnai. Doctor khe tamo sa madam, ta chwng doctor bai malaimani, ha? Belai kheno hambai, chini social media no, nono belai kheno chini tini chwng hospital visit khaimano coverage khlaimani bagwi belai kheno hambai puilano. Hwnkhe first of all ang khe sawano borok jotono tabuk stable tongo, bongni saririk kunu problem kwrwi. Tai miya tubu drobo Emergency basis o jeta jeta porikha khainani rwmani abo joto report kaham no, kuno negative report kwrwi. Hingke tabuk chwng doctor bai malaikha, doctor bo bono sao, tini bo haino hai bongni blood collection khlaijakha. Hingke overall bongni jabotiyo jeta test khlaina nangmani abo hospital ni torof twi khlaijagwi tongo. Hingke keboni kuno rokom nukjakya, kuno negative wngya khe ba hamya kuno nukjakya. Hingke food poison bo kuno oro borok maya hinwi sao, tabuk se porjonto maya kho. Hingke tini ni report bo most probably obo positive wngnai, kaham wngnai hinwi bo sao doctor. Chwng ang je doctor bai kok salaimani. Hingke ang asa khaio chwrairok bo kaham no wngnai, Kaitorni thani obono surinai, jothoriti borok kaham wngwi dati dati sak hamwi bachathung. Obo just thaichung chini president madam samani wngnani jora no wngkhana hinwi ma hwno, karon khoroksa to chwng saimankha bo Tulsibati ni, Tulsibati hostel o tongnai se. Hingke bo to chamung no cham chaya. Hingke Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni hostel ni ang jototuk mone khaio, o jaga kunu fault kwrwi na tongo. Haphano under investigation, investigation ma khe sai mano. Tobo khe ang obono surinai, borok dati dati kaham wngwi bachathung. Keboni kunu rokom problem wngya twi o je incident wngmani abo solve wngthung.